Ani blog ni loge tong ai khazin ta kubukuk belai ka hambai mareu kobang ma borok ani loge tong ai nong ano phanri mani bagi khazin ta kubukuk Thaisuk no tui kobangma kok salaika tini salainai song sini Komola Musambi Malta ni bukri ongai tabu bubar barsa bursu barna sengka kono variety nini 30% rok barna nei sengka Inke faidi song Malta ni simi senglayan naidi khazin takuk Malta bedek chikoni thangka tabo bathai kuluk naithok ongnai o Vietnam Malta boni bathai kuluk kiting hingka boni meser ma bu bang thai yaung khazin takuk Nahindi ko ro omo taklai naithok Vietnam Malta thainai belai kutui piba bukure kisa meser tongo jodi khakmani ulono nong chawi payo hingkenta ko boni barmani boni makhang nai botaklai bahai ke bathak na thaiso thuisu bedega batakane botaklai ano bocha paya khlai rinai khajanta ko bosok thugui bubar bari tong omongka Vietnam khajanta ko tai phangsa Vietnam nai di bufang chakra Oro bufang chakra bahai nai de bo ongkhe oro ni jotoisa kotor bufang ni bising chakra ko khajain ta ko bonon nogoi bonon nai na somoy ang Vietnam na kaimani phia ba taboni jorabo Vietnam ni bazar mo do manmaya abole saimeya angle bono bazar man thok bo ma to ya phia ba kutui bo bahai ke bazar banai boni ma kangtai bo sung kiting kha sai mane boni ko tabo jarate omose kiting omo mon kha ka sab Thangnai salbridi sakang ang khakjak chi phia bor tai thaisa hainai mona thi seng soga khajani ta ko oro tai phangja tong obong khati nin tamai bari wan kinto Bangladesh kaham na thai sine oro bahai thaino naimani ani obatakle bisik niong nei bari wan thai Malta bari wan kinto thaina ne le ro puila bisio 3 bosor jarati bo nango Komola hai bo phia ba bathai belai kati dakti chapaina nango hai si khajani ta ko Ketini bisinga seng bari wana keti hini sai mano piabo bone kisa bemar amani naikani ka bang khanya nang phaidi tabo seng Komola sin India ni Komola ni bisinga wa kaisa Komola thokka bumung sane thogya sini sakang bumung sagla khajan tako seman thaisa bathang mane phia baba sunburn nong taklai kabang thai ka engka sai manai sunburn rok to da ong ya to da thogya he do ba khajan tako barna ni sengka tai bu bar phane blai nukjagi tongo omo barsa bursu bubar nukjaka barsa bursu bukri phai to bukri tai bu bungano o bosok ro bukri phaitok kaisa kuisu nukjagi tong khajan tako omongka Komola tai bu tongo Komola ni baskanga na naigira Komola na sakang naigira omongka China tree Komola China tree wa variant kani katham nukjagi tong ta variant kani belai khane ka hamongi tong keti yingi tong kaisa angka belai khano busi tai buthup ongo omaka kisa saka rogna ne loi tong saka kolok bai buthup ong nai monisa lai batai lai bobusu kabang thai ka thaiya moti hoira nai mani oklogo sengsalai manai sini ora Komola buina hani Komola sini hayungo phai busuk thaika hai de West Bengal to thai tong Bangladesh thai tong Bangladesh ni sini gana gini ni nokbar hukbar bai to sini o nokbar bisi phelaya gana gini nokbar inka khajan to oro bukri tai bu phai tong busuk bari tong abo nong video kaham ka no gya phano sai mane bubar belai sikin ba khajani ta ko olo sai mane omo bu kaisa Komola oma hika pot ni ang tini phunogla khajan ta ko poto Komola tong ani apodar tong free mon tong abor to nong nogoi tong belai khan kaham variety ni bising kaisa apodar free mon tai kaisa Musambi nai dekha jan ta ko buko bahai ke bari tong oro Musambi nai di bahai ke bukri ongi tong tai bahai ke bari tong omo nong bazar phalna ni bagi ongya phano kothok ang taklai sai nai mani pia ba bo color rok asuk phaimala nugya ko taklai sai mane boni color bahai ong nai boni oklogo chung sai man nai phangsa variety bobo thokku bobo thaiko khalan tako oro bu tai kaisa variety nai di tai phangsa bufang nai do oro bu bukhri usaka bangna ni sengka bubar usaka bangna ni sengka omo bathai bahai ka thaina he do ba thai chalai ka engka nong bo sanai kutui de engka kutui hingka song kai le ne basa sanam lai nai nong bo basa sanam nai hai da ba khalan tako oro stay ha nai di oro stay ha bufang kai phangsa oro pon nai de bomoti obostha kai phai tong Nini aro ni rogo barpa kina nang ba video khlaya ba ang ba video khlai mane bolai maro hinjagi mano khajen ta ko bolai me ya chung variety collection khlai ni kok salai mas
Oro ta kese variety khazain ta ko obo bahane teluk ka thai ni obo bomong saglak bobo bosok bukri nok jagi tongo barsa bosu barana bobo thaiano bosok thuki khazani ta ko inke khazan ta ko no koi jawo tabo nong obo ke India ni nogan nai de India ni siki Musambi omo to kaham kutui belai kutui ler kan ke color bo ong phia ba obo obo color bo kaham ong chini tripra wa color phai pro boni buti to da tong na tong ya rani ja thang no thang ya mote ro ga nai me no ko go omo bhai ke tripra wa kabang kai mana abon nai le na omo to nagi sora ro go tong nai Indian siki Malta abo tong nai nagi sara sung sweet lemon ro ke nei mani tong abro ni bisingo nislai pan omo tai kisa kaham ko mana na nagi sora nai ga hinkale nai ri khazen ta khuk obon ta sing tai phangsa Indian siki Malta oro nang bathai bu naga ni ko nai de bathai tongan nai de ko bathai tongan iko oro bathai tongan oro bathai no honan nai de oro bathai bu tong thaisa thuisu manaro go sana ni bagai chare rok ba ang bu ma so जों साइमान सिनि जरा किसा मिसा sak kahamni bagi hingga जों Musambi Malta na belai chalayo Komola na belai chalayo sak hamna ni bagi khazan ta ko kok ta kabang ma salai ka kok bothama hingga haisi tao botro ong na ni sang nai nang ki botro ong phuro tamo khwlaina khwlaiya boni bagi wansa ka de tola tirina ne bagi bona age sar sari jak de has nam jak de tamo khlai jak de be pak nong tiki mani bising ti sima nai ne bas kangan nong oro anti fungal bithi mari nai tai tama hina pesticide bithi mari nai kabangma borok tongnai nong oro tamari na himalai growth hormone ba pgr nai amati roga nong rina ni bagi chati ongani bisege chang khawi tongjabadi khazani ta ko bas kanga chong malai lai nai oro bithi wathi rina ne bagi Musambi Malta Komola bithi wathi rina ne bagi naijabadi khazani ta ko bahai ka bari tong nina aro bari tong hana angna bolai mayas angna samake variety bas kanga chong 2027 na variety rok salai nai bobo kisa misa hamka bo variety na jono phangsa phongsu kaile ne mono sanani bagi si anga sokok barbai uram no nungbai ang kereng lainnya ne ma phai ke una dagina wiya ke una phorungsongna ni beya jara ang bai gana tongnai jara nangkong ne borok broni bagi no ongthono video khajen ta khub bas kang bithiri lai mani bisingti chong haina hai malai lai phinai bithi wati rina ne bagi no na ang koi mani tong khajen ta khub bas kang song fungus bithi mari nai pesticide bithi mari nai joto no chang khalai tong lai khajen ta hambai